Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa manang naposona boruboru, manang lombuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Boha do pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amana tu pinomparna, ro di sundun patoluhon ro di sundun paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di ahu, na so mangalaosi patikki. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende hita Sambung Ende nomor 165. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai, asa hot rohanami marhaporseaon laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do pangkaholongi ni Debata di portibi on. Pola doan Anakna sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende hita Sambung Ende nomor 210. Tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na dienet sian buku ni Jeremia bindu 31, mamungka sian ayat 31 sahat ro di ayat 34, tajaha ma na marsingkat soring. Ida ma, na ro do angka ari sogot, ninna Jahowa, pungkaonku ma padan na imbaru tu pinompar ni si Israel dohot tu pinompar ni si Juda. Ai on do padan sibahenonku tu pinompar ni Israel, dung salpu angka ari on, ninna Jahowa, lehononku ma patikku tu bagasan ateate nasida, jala surathononku do i tu bagasan roha nasida, asa Ahu gabe Debata nasida, jala nasida gabe bangsongku. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 128. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit. Di panguhuman ni si Pilatus, Na mate tarpajal do Ibana di hau pinonsilang, na tuat tu banua toru dung di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho undul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pamulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot dang i halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Minggu 1 Maret 2026. Sada, goar ni minggu, goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Reminiscere. Sai ingot ma angka denggan ni basam. Topik ni minggunta sadari on i ma Balga do holong ni roha ni Debata di portibi on. Dua, sermon parhalado. Di ari Jumat 6 Maret 2026, sermon parhalado masuk pukul 17.00 WIB. Tolu, sermon rek. Di minggu parjolo di ganup bulan, partangiangan rek dipatupa di inganan ni ruas. Di minggu on asa tapatupa ma di ganup jabunta be. Bahan sermon nunga diparade di jolo ni gareja dohot dibagihon di WA grup masing-masing. Opat, pelean amplop. Di ari Minggu sadari on, 1 Maret 2026, papungu amplop do hita i ma laho parkeon manggarar cicilan mobil huria. Tapasahat ma i di tingki na papungu pelean patulaon di jolo. Alani i tatumpahi ma di bagasan las ni roha marharoroan sian haporseaonta. Lima, pandidion na badia. Minggu sadari on, 1 Maret 2026, di parmingguon manogot, nunga dipatupa hurianta pandidion na badia tu keluarga Amsal Panjaitan, Inang Pardede, 11. Onom, konven parhalado na gok tingki. Di ari Senin 2 Maret 2026, dipatupa do konven parhalado na gok tingki Distrik 18 Jabar Tendi, na maringanan di HKBP Karawang. Borhat do sian hurianta i ma Pandita Resort, Pandita Fungsional, Paul Cahaya, L. Bosnaga dohot keluarga. Pitu, perubahan jadwal sermon manang PHD. Mamungka sian bulan Maret 2026, jadwal sermon parhalado, sermon guru sekolah minggu dohot sebagian PHD kategorial mengalami penyesuaian dan perubahan waktu, yaitu sermon parhalado menjadi hari Jumat pukul 17.00 WIB. Sermon guru sekolah minggu menjadi hari Selasa pukul 18.00 WIB. PHD Gracia menjadi hari Selasa pukul 17.00 WIB. PHD Ahmad Sauri hari Selasa pukul 19.00 WIB. Delapan, malam puji-pujian PPND. Pengurus Persekutuan Naposo Distrik 18 Jabar Tendi, naeng patupahon malam puji-pujian. Ulaon i dipatupa di ari Sabtu tanggal 7 Maret 2026, inganan HKBP Bandung Resort Bandung Marta Dinata. Waktu pukul 17.00 WIB. Dohot do naposo ni hurianta di ulaon i. Sembilan, sumbangan televisi. Dijalo hurianta do sumbangan di dua unit televisi merek Samsung 75 in sian keluarga SM Sitompul, Inang Guru Sekolah Utara. Mulai ma dipasahat hurianta tu nasida. On ma mulai televisi merek Samsung 75 in. 10, kegiatan kesehatan seksi parompuan. Bidang kesehatan seksi parompuan rap dohot seksi kesehatan di huria naeng patupahon kegiatan tu huar domu ulang tahun pertama grup senam Naomi Bugar Jalur, disingkat MBG, na dipatupa di ari Senin tanggal 2 Maret 2026, inganan Villa Mora, Ciater, Subang. Waktu pukul 7.00 WIB sampai dengan 17.00 WIB. Sai anggiat ma denggan mardalan ulaon i. Tingki tambahan, PHD gabungan. PHD gabungan. sekaligus periodisasi. PHD Gabungan Ama, hari Selasa pukul 19.00 WIB, sekaligus periodisasi. Dimohon untuk kehadirannya pada kegiatan tersebut. Songon i ma tingki na masa di jumpa sadari on, Tuhan mamasu-masu. Guru Ama Iso. Udah, gitu aja, dikit aja. Dikit. Marende ma hita sian buku ende na 305, nomor 1 dohot 10-na, anggo ma tapasahat tu Tuhan sada dohot sada. Hupuji, hupasangapi goarMu Tuhan, di balga asi na toltol ni rohaM dope na mandongani jala tongtong hupatilala hami di bagasan ngolu nami. I do umbahen Tuhan, parmasitutu hami mamuji pasangaphon goarMu. Nang satongkin huparade hami ma roha nang pingkiran nami, asa ingananMu Tuhan, jala boi hupake hami, jala boi hupatarion hami di bagasan ngolu nami. Antong hohom hami satongkin di na manangi-nangi hami di soaraMi. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Horas ma di hita, di amanami, inanami saluhutna. Hata ni Debata di hita di bagasan minggunta sadari on, di Minggu Reminiscere, sai ingot ma angka denggan ni basa, tarsurat di Evangelium Johannes bindu 3, ayat 1 sahat tu ayat 17, songon on ma didok disi hatana, tapaihut-ihut ma mangan di bagasan rohanta. Asa adong ma sahalak sian angka Parise, sintua ni Jahudi na margoar Nikodemus, na ro borngin-borngin manopot Ibana. Jadi didok ma mandok Ibana: Gurunami, huboto hami do Ho guru na ro sian Debata, ai ndang tarpatupa agia ise tanda songon na binahen i, ia so Debata donganna. Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana: Tutu situtu do na hudok on tu ho, ia so tubu jolma sian ginjang, ndang tarbahensa marnida harajaon ni Debata. Dung i ninna si Nikodemus ma mandok Ibana: Songon dia ma tarbahen tubu muse halak, ia naung matua? Tung haulasan ma mamasuki siubeon ni inanna asa tubu? Jadi dialusi Jesus ma: Tutu situtu do na hudok on di ho, anggo so tubu jolma sian aek dohot sian Tondi, ndang habototansa harajaon ni Debata. Daging do na tubu sian daging, Tondi do na tubu sian Tondi. Unang ma longang roham, ala hudok tu ho, ingkon tubu hamu sian ginjang. Na mangunus do alogo dompak lomo ni rohana, dibege ho do parmongosna, alai ndang diboto ho haborhatanna manang hasahatanna. Laos songon i do ganup naung tubu sian Tondi. Dung i ninna si Nikodemus ma mangalusi Ibana: Songon dia ma tarpajadi i? Jadi ninna Jesus ma mangalusi ibana: Ho guru ni bangso Israel, ndang diboto ho i? Tutu situtu do na hudok on di ho, huhatahon hami do na huboto hami, jala huhatindangkon hami do na huida hami, gabe ndang dijangkon hamu na huhatindangkon hami. Gari angka na di tano on huhatahon tu hamu, ndang porsea hamu. Tung porsea ma hamu, molo huhatahon tu hamu angka na di banua ginjang i? Ndang adong na manaek tu banua ginjang, ia so naung tuat i sian banua ginjang, i ma Anak ni jolma i na di banua ginjang i hian. Jadi songon naung pinatimbo ni si Musa ulok i di halongonan, songon i naeng patimboon Anak ni jolma i, asa dapotan hangoluan na salelenglelengna ganup na porsea di Ibana. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na salelenglelengna di Ibana. Ai ndang na disuru Debata Anakna i tu portibi on asa uhumanna, naeng paluaonna portibi on tahe umbahen na disuru. I ma sahatna. Di hita na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Minggu sadari on nunga masuk ma hita tu Minggu Reminiscere. Reminiscere, nangkaning lapatanna, sai ingot ma ale Debata angka denggan di basam. Sada tudutudu do tu hita pangajarion. Marhite pangidoan do i tu Tuhan i, asa unang diuhumi hita di dosanta. Asa manongtong asi ni rohana mangurupi dohot manganju sude angka hagaleonta. tu jora-jora hamu di hami da. Suman tusi ma na porsea i mangelekelek tu Tuhan i, asa unang ma sohot pangurupion ni Tuhan i tu hita. Goar ni Ribisire paingothon hita asi ni roha ni Tuhan i, na tongtong mangido pangurupi hita, umbahen mangolu hita sahat di bagasan tingki. Alani i ma sai dipangido tu Tuhan i, jala sai tapangido, sai torus tapangido, asa songon asi ni rohana di tingki na salpu i, songon i do tong asi ni rohana mangurupi hita di tingki on, sahat ro di saleleng ni leleng. Di hita na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, marhumang joujou do molo didok Minggu Reminiscere tu hita. Asa nian taingot angka asi ni roha ni Tuhan i na mandongani pardalanan ni ngolunta. Denggan basa ni Debata do umbahen sude ma hita na pungu dison diain, dilayakkan menjadi anak. Ndada alani burjunta umbahen na diain hita, hadengganonta manang pambahenanta na tama di adopan ni Debata. Tama na naeng pataridahon patar na diain Debata do hita gabe anak haholonganna. Hubung jaloonta na joloan i, alai dung diain hita gabe anak hasianna hita, gabe anak haholonganna hita, jala anak na sai tongtong patuduhon hataridaan di ngolu halak na mangido asi ni roha ni Debata. Domu tusi ma na nian sitangihononta sian turpuk sadari on, dipapatar Debata hadirionna tu jolma, asa olo jolma i gabe anak, asa olo jolma i dijou, asa nian ro ibana mandapothon Jesus, asa nian angka na porsea i ingkon do olo ibana diguri marhite Tondi Parbadia. Na ginoar ni Jesus tu turpuk on, didok nangkin i, tugu padualihon i ma marhite pangkataion ni Jesus dohot si Nikodemus na naeng gogoron na tu hita, marhite pembicaraan nasida, marhite komunikasi nasida, marhite parsermonan nasida na dua. Ai na marsermon do nasida na dua, mangkatai taringot tu haimbaruon, kembali lahir baru. Na naeng patuduhon tu hita bahwa memang angka na porsea i na manjalo asi ni roha ni Debata, pangurupion marhite Tuhan i, i do na pinasahat di jamutanta di bagasan tingki on na naeng tangihononta, asa nian adong tolu na naeng dohonon. Na mansai siputihononta taringot tu parsiajaran na mansai arga di tonga-tonga ni turpukta di bagasan tingki on. Na parjolo sahali na naeng dohonon, molo na porsea jala masihol do hita pajumpang tu Jesus, ingkon diringkoti jala taojokhon do laho mandapothon Ibana. Dia ma i, amang, tabege ma nangkin si Nikodemus, i ma sahalak guru bolon di sikola tinggi di Jerusalem di hatiha i, jala sahalak ruas sian Sanhedrin, majelis tinggi di halak Jahudi, ro borngin-borngin mandapothon Jesus di hatiha i. Jala sahalak na sangap do ibana di hatiha i, dihormati, Ibana mandapothon Jesus, Jesus so tung didok jolma i annon. Ai boha do i ate? Guru bolon do ibana, ai manungkun tu na so adong sikolana. Ai Jesus mandok sikola i kan. Ai boha do songon i? Guru bolon do ibana, diboto ibana do sude patik, diboto ibana do sude horong-horong patik ni si Musa, alai ro ibana tu Jesus. Alai boi do asa tumangkas pangkataion i umbahen borngin-borngin ibana ro mandapothon Jesus. Yang paling patar idaonta dison i ma sihol ni rohana do laho manjumpang tu ise? Tu Jesus di hatiha. Manang aha pe na mangonjar roha ni si Nikodemus naeng pajumpang, naeng tangkas naeng dohonon, masihol pajumpang dohot Jesus. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Tongon do Jesus di hatiha i di Jerusalem ibana. Uju masa pesta Paskah. Ra memang diboto si Nikodemus do umbahen didapothon Jesus, nunga di Jerusalem pe ibana. Ala dibege ibana ulaon i dohot angka tanda na binahen ni Jesus, tarbereng ibana jala dibege ibana, ia i do bahen taronjar ibana laho mananda Jesus, huhut naeng manungkun taringot tu harajaon banua ginjang. Angka ise ma na ro tusi sogot ninna. Marhite parjumpanganna rap dohot Jesus, didok si Nikodemus, Guru nami, huboto hami do Ho guru na ro sian Debata. Ai ndang tarpatupa agia ise tanda songon na binahenmi, ia so Debata donganna. Songon guru do Jesus di jolo ni si Nikodemus, nang pe ibana guru bolon. Dia tidak merasa bahwa dia lebih tinggi dari Jesus di hatiha i, nang pe so adong parsikolaan ni Jesus. Alai di ibana langsung do ibana mandok, Guru nami. Naeng pataridahon dison bahwa memang ada yang lebih tinggi dari dia. I do bahen ro ibana manungkun. Ala naeng adong naeng dapot ibana, naeng buaton ibana parbinotoan khusus sian Jesus di hatiha i. Guru na songon i do Jesus di adopan si Nikodemus di hatiha i. Boi tarpatupa Jesus tanda halongangan, ala ndang adong sahalak jolma agia ise pe na jumpang ibana di hatiha i na boi patupahon tanda na sisongon i. Bahkan dia sama sekali pun guru bolon, ndang hea dope ibana pataridahon, patupahon tanda halongangan na pinatupa ni Jesus. I do bahen ro ibana marsiajar tu Jesus. Sian sungkun-sungkun si Nikodemus i tarida ma paboa na longang do rohana marnida na binahen ni Jesus di hatiha i, tanda halongangan na binahenna. Alani i, dipatorang Jesus ma tu si Nikodemus na patandahon banua ginjang tujuan ni tanda halongangan i na pinatupa ni Tuhan. Na patandahon bahwa memang banua ginjang i, i ma tanda halongangan i. Inang nami, inang nami, inang nami di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Molo nang hami si Nikodemus, sihol do hami mandapothon Jesus. Nang pe ibana sahalak guru bolon, nang pe ibana seorang yang terhormat. Alai boi berengonta di bagasan turpuk on. Marhite penasaran ni ibana na pinatupa ni Jesus, marhite sihol ni rohana, marsangkap ibana ro ingkon mandapothon Jesus. Nah, nuaeng di hita ma inang. Adong dope sihol ni rohanta. Mansai sihol hian rohanta. Setiap hari, setiap waktu. Naeng pajumpang dohot Jesus. Sonari sungkun-sungkun i ma tu hita di bagasan ni molo nangkaning si Nikodemus ingkon sihol ni rohana i ingkon pajumpang, ndang boi da ingkon dapothon ibana. Penasaran ma roha ni ibana. Sihol ni rohana. Na sinuaeng on, boha do partondion? Boha Molo ro tu bagas joro, molo ro hita marparsaoran marhite kategorial, marhite sihol ni rohanta i, pajumpang do hita dohot Tuhan i. Pajumpang do hita marhite parpunguanta sinuaeng on di ganup setiap hita mengadakan ibadah, ro hita mandapothon Tuhan i, mulak hita sian inganan on. Sihol ni rohanta i, boi do hita pajumpang, inang? Tanda ni rohanta do i, amang inang, na di rohanta i sihol ni rohanta. Asa nian haru hatop ma nian haridingku, haru hatop ma nian sian kategorial, lansia, ina, ama, maaf, tarlumobi di horong ama, adong dope sihol ni rohanta di kaum ama, laho pajumpang dohot Tuhan i, ai Sinikodemus kan daba do i. Adong dope kaum ama sihol uas rohana laho pajumpang dohot Debata, haru hatop ma nian kategorial ama di ganup hari Selasa dohot hari Sabtu. Disi ma pajumpang dohot Debata. Marhite sihol ni rohanta i manangihon hata ni Debata, marparsaoran, muse na di bagasan rohanta i. Terjawab sudahkah sihol ni rohanta i pajumpang dohot Debata? Manang i sama sekali tidak jumpa, ndang pajumpang hita dohot Debata. Sihol ni rohanta i tidak terbukti, ai ndang pajumpang hita dohot Debata. Ai parjumpanganta dohot Debata ndang secara fisik. Alai parjumpanganta dohot Debata sihol ni rohanta i, marhite hatana, marhite suarana, i do parsiajaran na naeng tatiop, na naeng tabuat, mulak hita sian parguruan manang ibadah. Songon ma amang inang, songon ma sihol ni rohanta i hurang tahilala. Songon ma nian sihol ni rohanta i, ndang temu tangi hita dohot Debata, ndang pajumpang sama sekali dohot Debata. Di hita na mangolu di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, godang ra, ya, di na laho pasombu siholta i tu Debata. Ndang godang di parmingguon, di parsermonan, di wijk siganup ari, notabene sinuaeng on. Adong dope piga persen nama ruas ni huria, unang ma jolo ruas ni huria secara global, HKBP, HKBP. Hita ma jolo. Adong dope secara khusus HKBP Jalan Lurah mandohoti parsermonan wijk, partangiangan wijk sinuaeng on, paboa na sombu manang paboa naeng pajumpang ibana dohot Debata. Adong dope sihol ni rohanta pajumpang dohot Debata marhite parsaoran di tonga-tonga ni parsermonan wijk. Piga persen ma sinuaeng on na mandohoti, terbukti do i. Santabi angka na burju memang, mauliate ma diterushon ma i ate, amang inang. Iya. Sungkun-sungkun, molo tung pe saleleng on hurang rempa, laho pajumpang dohot Debata songon si Nikodemus. Dia seorang guru besar, dia tidak andalkan pikirannya, dia tidak andalkan jabatannya, dia tidak andalkan kehormatannya, alai sihol ni rohana i pajumpang dohot Debata. Dan diringkoti rohana do marlojong ibana. Di hita na di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Sada tutu do parsiajaran tu hita, sada teladan na denggan, i ma si Nikodemus. Paboa hita pe ingkon sihol ma rohanta laho pajumpang dohot Debata. Haru hatop ma nian ari Minggu. Haru hatop ma nian marparsaoran di parsermonan nang di kategorial pajumpang asa sombu sihol ni roha. Songon i do hita amang inang di na laho paradehon diri laho marsaor dohot hata ni Debata. Ndang holan hita, angka ianakhonta si nuaeng on, tabege ma generasi penerus nuaeng on, jolo na umposo si nuaeng on, bereng ma. Sai adong do nian na sihol rohana, alai molo tabege persenan ni angka sundut na umposo si nuaeng on, piga persen ma sundut na umposo si nuaeng on sihol rohana laho pajumpang dohot Debata. Marhite beha do na pinatupa di tongatonga ni hurianta, beha do naposo, beha do remaja, molo adong hita angka ianakhonta pahompunta, tabetabeta nasida laho mangalap marhite parbohalan, marhite parsiajaran hata ni Debata. Asa nian tangkas torang pingkiranta aha do sangkap ni Debata marhite Jesus Kristus ro tu portibi on. Bukan hanya sekedar sejarah, bukan hanya sekedar yang mengetahui, alai dia ubat di bagasan roha pambahenan ni Debata di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Sihol ni roha di hita ganup marsadasada. Godang dope, atau memang suku gereja, atau memang so apala pertanian, ui do, mending kosong. Alai di bagasan i, selamat horas hita, parbinotoan, kadang dalam parbinotoan, alai parsiajaran marhite hata ni Debata. Diringkoti rohanta. Masihol, goarna pe masihol. Naeng torus pajumpang, ya, songon dua sijolo na mardongan-dongan. Kan ingkon masihol do torus naeng pajumpang. Songon i do tong hita. Naeng pajumpang. Songon natoras maradophon ni anakhonta molo laho ibana marhuta sada. Kan sisihol do rohanta tu anakhonta i kan? Aha do umbahen asa so tung siholta pajumpang dohot anakhonta i? Jama canggih si nuaeng on. Molo di luar negeri anakhonta manang di luar nasi, nang pola pe hita manopot tusi. Marvideo call pe nga boi be. Pasombu sihol ni rohanta. Songon i do, molo sian i ma nian sihol ni rohanta pajumpang dohot Tuhan i, naeng torus ma nian. Ndang holan sian i, secara pribadi pe naeng ma nian. Ingkon ringkot rohanta parjolo sahali mangkasiholi parjumpanganta, lam ringgas hita marsaor dohot hata ni Debata. Unang songon masa di tongatonga ni sada luat. Ya, adong ma di sada luat, sahalak ruas di huria HKBP, na monding di hatiha i, sahalak perwira polisi, disepakati keluarga i do dohot Kapolres, dipasahat ma acara i na parpudi pukul 10 WIB. Jala dimulai ma acara i pukul 12.30 acara adat. Hape ala ni godang ni hata, ya, mandok hata, sude mandok hata, akhirna sahat ma pukul 15.30, ndang sahat dope acara tu hulahula. Ya, biasa jadi, ya, masa do songon i. Ala acara nomor 14 dibahen disi di hatiha i na masa i, latihan, kebetulan bulan puasa. Sahat martutup ma ibana, jam piga ma tong on? Sahat tu Judea, sahat tu huria, jam piga ma tong on? Martutup ma ibana. Martutup ma ibana, dung sae i pukul 16.40, dipasahat ma tu huria. Coba lihat. Hape, kemudian hira-hira kurang lebih, ya, daona di hatiha i, i ma hira-hira, daona di hatiha i, sanga dao muse tempat pekuburan nasida, 15 kilometer jarakna. I do kan? Ingkon dipasahat muse tu acara penghormatan yang terakhir, kan gitu kan? Ala nunga acara na sasongon i mansai mepet, 16.40, dipasahat ma tu huria, biasa do i, tu huria na parpudi. Gabe baris disi angka barisan angka penghormatan na terakhir di hatiha. Sahat ma tu acara huria, pintor aha ma dipasahat keluarga i, ala nunga waktu pun sudah semakin sempit. Pintor hatop ma keluarga i mangido tu huria i, pintor didok ma. Ya. I do umbahen asa tabereng, pinaribot manang semakin merosot pinaribot di hata ni Debata di tonga-tonga ni hita Kristen. Pintor dipasahat keluarga i, pajempek hamu ma annon amang, acara manang jamita i. Ala nunga jam 16.40. Pintor dialusi parhalado i ma, boasa dung masuk acara huria, didok hamu dipajempek nangkaning, marpiga hamu na mangkatai, ndang hea hudok hami pajempek hamu mangkatai. Hape dung acara huria masuk tu jamita hata ni Debata, pintor didok keluarga i ma, pajempek hamu ma jamita i amang. Pintor sip ma keluarga i. Ndang be dipaganjang saranna. Sip ma. Aha do na dohonon marhite pengalaman na masa na sasongon i? Nah, adong do memang tabereng pengalaman na sasongon i. Aha do na dibereng disi? Memang hurang, mulai merosot nama hata ni Debata. Alai nama na dipatimbo hata ni Debata ma nian dipajempek. Nang di tonga-tonga ni pamasu-masuon pe songon i, di tonga-tonga ni pargumulan, alai lama pasuhuton. Pintor didok pajempek ma annon da parhalado nami, jamita i singkat ma baen hamu. Seman ma annon songon i. Ai ma na dohonon disi, marhite aha pe na masa di acara-acara, naeng ma nian patujolohon hata ni Debata. Naeng ma nian na berengon disi, unang ma masa na songon i bahwa memang nga moru be sinuaeng on na mangasiholi hata ni Debata. Iya kan? Apalagi molo marjamita, paganjang, paganjang jamita ni, modok-modok. Sudah ganjang, sudah dalam siparengkelon. Iya kan? Dan mana siparengkelon, tapi ada masih ada mau besok. Iya kan? Mana tak boleh besok itu di bangku. Aduh. Hurang sihol hata laho marsaor dohot hata ni Debata. Beta ma nian, marsembung hita be. Ahu na majolo, galian, ro muda, hurang sihol. Ai dohonon disi tu ari na naeng ro on, na berlomba-lomba hita i maksudna. Laho manangihon hata ni Debata songon si Nikodemus. Sihol rohana laho marsaor dohot hata ni Debata. I ma na parjolo. Na paduahon, paboa naung tapahilala Mungkin nai na tarayahon di minggu-minggu Prapaskah nuaeng. Kejadian na pinasahat ni Debata marhite Jesus Kristus. Didok bahen, ya, ala ni holongna manang didok bahasa Latinna, bahasa Gorik i ma agape, holong na sian Debata. Holan Jesus do na nidokna holong agape. Holong agape na nidokna disi, ndang dipatudu i tu holong na marparsaoran, percintaan tu jolma. Tung aha do na dibohon tu hita di bagasan tingki on? Parhitean dipatudu Jesus holongna i tu hita marina, holong agape i ndang menutup manang aha. Alai mangalehon Debata, hita pe ingkon gabe songon i. Gabe parholong. Molo Jesus parholong laho mardame dohot hita, nang hita pe ingkon do gabe parholong. Bereng ma nangkaning panurirang Jesaya, nang pe nunga marlaok bangso Israel tarbuang, alai olo do ibana mangalehon badan asi ni roha tu bangso na tarbuang i. Hita pe ingkon songon i do. Molo nunga tabereng nunga tangkas asi ni roha ni Debata, na sai tongtong mandongani hita, topik i bangga do holong ni roha ni Debata di portibi on. Lebih besar kasihnya daripada hamuruonna. Nang pe muruk, nang pe so pola hang, alai tetap do ibana manghaholongi hita. Songon i ma holong ni Debata. Hita pe ingkon songon i, amang inang. Molo Jesus marholong, molo Jesus nangkaning mangalehon asi ni rohana, denggan basana dilehon tu hita, hita pe ingkon songon i do mangalehon rohanta i gabe parholong. Karena Dia mampu untuk datang ke dunia, mengosongkan diri sama seperti kita manusia biasa. Mansoadahon dirina, humophop hita. Ala ndang lomo roha ni Debata mate parjahat i, jala mago jolma i. I do umbahen. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa dapotan hangoluan na so ra suda. Alani i, jotjot do tadok Ibana Juru Selamat dunia. Godang do juru, juru muding, juru masak, juru bicara. Ai holan sada do Juru Selamat, holan Jesus. Ndang adong jolma sampe sinuaeng on mandok dirina Juru Selamat. Holan Jesus do Juru Selamat. Ya, molo juru nasi, boi ma i. Alai molo Jesus, holan Ibana na nidokna targoar Juru Selamat na adong di portibi on, menyelamatkan kita, menyelamatkan semua. Alani i tuan ma ro Tuhan i ro tu portibi on, ndang pe uhum, alai jala ontang ma i ma hasesaan ni dosa. I ma na nidohonon hita di bagasan tingki on. Gabe parholong ma hita, ala Jesus na tahaholongi i, parholong do hita, parholong do Jesus i, humophop hita. Na parpudi ma na nidohonon di hita. Ia gahapan na mangkilala denggan basa ni Debata di bagasan ngoluna, jala Debata pangurupi di ibana marhite denggan basana, naeng ma dohonon disoarahon tu hita. Pauba ma roham. I ma nidohonon. Ala nunga denggan hita dohot Debata, ndang be adong sehat di hita dosa i, sinuaeng on sosososo ma tu hita. Pauba ma rohanta i. I do, holan i do na nidok Tuhan sian hita. Ndang adong na asing. Ndang dijalo Tuhan i hepengta, haporlaonta, gogonta, pikiranta, alai disosohon di hita di angka halak na manjalo denggan basa asi ni roha ni Debata. Pauba ma roham. Naeng tubu paduadihon. Hape tubu paduadihon i. Haimbaruon diri. Paubahon roha. Marhite naung dipaimbaru Tondi Parbadia i, na olo ibana paubahon roha. Berubah. Ndang na nidokna berubah yang holan di pamangan. Alai di roha, tarojak ma i sian pambahenan nang di pangalaho, nang manang aha pe. Unang songon alogo na mangolus i, ndang paboto tu dunia i. Ya. Alogo ndang adong na mamboto alogo tu dia pangolusna. Iyo kan? Alai manang tu dia pe pangolusna, molo denggan do pangalahonta paubahon roha, ya, tong do diulus donganta i, oh, denggan do ibana. Oh, songon on do ibana. Tangkas, naeng adong ma nian, ya, aku tidak seperti yang dulu lagi. Na manjalo asi ni roha ni Debata. Ingkon mampu do ibana paubahon roha ala dihilala balga na i holong ni roha ni Tuhan i tu ahu. Balga na i holong ni roha ni Tuhan i tu keluarga. Balga na i holong ni roha ni Tuhan i tu huriaku. Oh, songon i. Adong do nian perubahan di hita. Mangolongkon nasa hajahaton na lohot saleleng on di bagasan rohana. Na saleleng on ndang tinggal dope sian rohana. Tinggalhon ma i, jala pangke ma na denggan. Jala ihuthon ma Tuhan i, pangkilalahon ma balga ni holong ni roha ni Tuhan i, huhut patupahon na denggan manang di dia pe hita maringanan. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma Tuhan Debata Jahowa. Di siala nunga hutangihon hami hatami di bagasan i. Dipaingot hami tu hikuran ni sere, na marsoara tu hami joujou hami, asa nian unang ma nian mansohot angka denggan ni basam Tuhan di bagasan ulaon. Jala toho do Tuhan, sahat di bagasan tingki on ndang na sohot di balga do holong ni roham tu hami. Pola humongkop hami Tuhan pardosa. Jala pola do Tuhan dilehon Ho hami gabe panean harajaon ni Debata. Tuhan Debata Amanami, songon i ma nian hami mangkilala songon si Nikodemus na mangkilala paboa na naeng marsiajar sihol rohana mandapothon Ho. Songon i ma hami Tuhan songon si Nikodemus. Sihol rohanami manangihon hatam. Jala hatami gabe sinjata di hami. Hatami bohal di hami. Hatami paimbaruhon roha nang pingkirannami. Hatami Tuhan paubahon rohanami. Mangolongkon na saleleng on na lohot dope pangalaho na so suman i di adopanmu. Marhite pangalahonami i, dilehon Ho do Anakmu na sasada i, marhite holongmu humongkop hami. I do Tuhan na dipaholong Tuhan di bagasan tingki on. Ingkon marlojong ma hami Tuhan, parjolo sahali ma Tuhan i on. Mandapothon Ho parjolo sahali. Di na mambuka ulaonnami siganup ari Tuhan, ingkon hulojong hami parjolo mandapothon Ho. Laho marsaor hami tumangihon hatam. I do joujou ni sinuaeng on Tuhan. Ndang tarhabilangan hami balga dohot holongmu Tuhan. Ndang hasuhatannami Tuhan. Ndang dibaloshon Ho i hombar pangalahonami. Alai dilehon Ho dope hami tingki parasian laho paubahon roha nang pingkirannami. Tuhan Debatanami, ajari hami laho mangulahon i, asa unang ndada holan na manangihon, alai pataridahon hami di bagasan ngolunami siganup ari. Tuhan Debatanami, mauliate ma boanonnami mambohali Tuhan hatami, sinjatanami ma i Tuhan, pataridahon asa ngolunami on ngolu na mamboan pasupasu di dia pe hami maringanan. Tuhan Debatanami, rap godang dope dongannami na so berak marpudun. na peak di rumah sakit ale Tuhan, pandaon ni bolon ma Ho di nasida, nang piga-piga ruas ni huriam na adong di rumah sakit, na di bagasan pemulihan, na pengobatan na berkepanjangan, asi ma roham Tuhan. Ro ma Ho mandapothon nasida, ingot ma ale Tuhan nasida, jala lehon ma denggan ni basam di ngolu nasida, songgop hamagoan di angka parsahiton. Tuhan, mauliate. Tapasangap ma peleanta tu Debata martangiang hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, di parboruon ni saluhut silehon na denggan dohot masa tu basa na mangutus. Hupasahat hami ma sian nami na uli tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe nuaeng na hushus di jolom, pasupasu ma i. Jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim. Asa mangutanda hami godang ni silehonmi tu hami. Asa lebih hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu